Wel, mae'r aelodau yn cael profiadau a hanner llongyfarchiadau mawr i Jay yn fanna. Rwan, da ni wedi gweld Meinir, da ni wedi gweld fi. Lle mae Ifan Jos Evans arni? Dwch, awn ni gan llwyfan i chwilio amdano fo. Ie, diolch Annie. Dwi'n cael cwmni Sean Jenkins o Glwb Llynderwen. Sean, ti'n cael diwrnod prysur iawn yma heddi yn Abertawe? Sean? Sean, ti di rhewi? Sean? Helo? Mae pawb wedi... Pawb di rhewi? Yn anffodus, Annie, mae yna rhywbeth i weld wedi digwydd fan hyn, felly peth gorau i fi wneud, dwi'n meddwl, yw mynd nôl ato ti fyna yn y stiwdio, felly nôl ato ti, Annie. Helo? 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 Sa'n deall beth sy'n mlaen yma. Mae rhai bod pobl yn... Helo? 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 Swyn fy... Beth mae rhain di rhewi fyd? Cynulleidfa i chi'n nghlywed i? Helo? Mae pawb di rhewi fan hyn fyd. Beth ar wyneb y ddear sy'n mlaen yma, de boes? Reit. Criw cynhyrchu, odi chi'n nghlywed i? Chi'n nghlywed i? Helo? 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 S4C. S4C, i chi'n nghlywed i. Mae pawb wedi rhewi yn Abertawe neu y Brangwyn. Helpwch fi! Yn anffodus, mae anawsterau technegol wedi amharu ar ein darllediad o eisteddfod y ffermwyr ifanc. Byddwn nhw'n dychwelyd at y rhaglen cyn gynted a sy'n bosib. Be ddigwyddodd y fanna, dwch. Rwan ta, ymlaen ar cystadlu. Da ni'n ysteddfod wrth gwrs, yr gystadleuaeth nesaf llefaru i'r rheini dan 1 ar 15 oed.